Баршаңызға сәлем. Эфирде Шаңырақ Кезет YouTube арнасы. Бүгінгі шолуда сатылымдағы 5 бөлмелі жер үйді таныстырамыз. Самал 3 мөлтек ауданы, анықтамалық нүктесі Назым маркетінің қасында орналасқан, сонымен қатар үйдің қасында Назым автобус аялдамасы да бар. Ізгілік пен Ізенді көшелерінің қиылысы, ойын алаңы қарастырылған, көше асфальтталған. 700 метр қашықтықта Алматы трассасы мен Төлеметов көшесі жайғасқан. Жер телімі 8 сотық. Ас бөлме ауданы 28 шаршы метр. 2023 жылғы үй, күйдірілген кірпіштен салынған. Үйдің толық ауданы 275 шаршы метр. Өлшемі 15-20 метр. Шатары жабынғышпен қапталған, яғни черепица. Төбе биіктігі 3-6 метр. Үйдің құрылымы террасадан кіреберіс, санитарлық торап, ас бөлме, холл, зал және 3 жатын бөлмеден тұрады. Үй жоспары қалай? Бірден 10 балл аралығында баға берсеңіз. Осы рум турға лүпіл басуды және пікір жазуды ұмытпаймыз. Құрметпен Шаңырақ Кезет YouTube арнасы.